Fönix. Þetta er aðstofamaður minn. Bjarni Þórsson. Og þátturinn í kvöld er sérstaklega tilingaður ykkur, kvenfólkinu. Heita. Yeah. Og þess vegna erum við þetta með nokkra dömulega drikki. Og núna skulum við bara kýldi í gangi það ekki. Jú. High five. Bjarni. Ég ger allt sem ég vil, segi það sem ég langa til. Það getur ekkert stoppa mig, því mig langar að hitta þig. Þú ert svo heillaður af mér, það sést alveg á þér. Og djótt í hjarta mér, ég horf í augun á þér. Ég hringi að ég vil, gerir ekkert þig. Og þú sem fannig, heimurinn er minn, betur fyrir um þig. Og drykkur kvöldsins er einn afar kvenlegur, svo þið sjáðu hérna á þetta innaldinu, og hann heitir Píkusafi. Ég er ekki að skálda þetta, hann heitir það í alvörinni. Það var bara þjótt sem kendi mér þetta. Já, langar það að smakka eitthvað? Þau eru ekki að smakka mika? Fyrir? Jú, einu sinni, ég var að balli. Man, ekki hvernig að bræðast. Ég ætla að leifa, ég ætla að leifa þér með þetta. Jú, hérna fyrir þá sem horfði ekki á mitt seinasta myndband af því að það var allt og langt. Skal ég aðeins segja mitt álit af því hvernig Mikki Finn er. Þú fyrst. Sætur en góður. Fucking viðbjóðslega sætur. Ok, hvað er þetta? Svona. Munið krakkar, og mikið að sætum hlutum getum drepið ykkur. Eins og stelk við einu sinni, ég þekki stelkum, hún var get sæt, svo drafum við. Shit happens, bra. Viltu mikka, veitum við allt, bara kart í rass? Já, þá. Oh man, you grey þú. Ég ætla ekki að fá mér að þessu. Never again. Yum. Delicious. Any more? Okay. Hefur ekki að smakka að Smirnoff Ice? Nei. Ekki heldur þetta, þannig að smakka þú fyrst. Fyrir við sinna allt gott. Hvernig er þetta? Gott. Þetta er svo Sprite nema. Meir Sprite. Já, þetta er svo Sprite nema minna bragð. Ha, mér sem er Sprite, mér er Sprite. Ok, sem sagt, það er til tvær útgáfur af... En hvað með hérum karti? Eftir, næstaður skrift. Það er til tvær mismandi útgáfur af hérna Píkusafa. Fyrri útgáfan er reyndar ekki svo upprunlega. Þetta er það sem þú gætir kannski panta er á Kelti Krossildæmis. Ég held að sumir þar geta... Það sem þú þarft er ís, Smirnoff Ice, Smirnoff Ice. Mekast mikið sens, ekki sagt. Cirka svona byssi við þið, síðan að því að koma síðan tvö skot í þetta. Það er eitt skot að mikka Finn. Heldur ég út í. Og eitt skot. Og eitt skot að Bacardi. Ég var fatta að píka sæl. Ok, gott hjá þér. Nú er líka smakka þetta. Wow. Ú, þetta er funeral planning. Mér finnst ekki fyndið því bæði því. Ok, veistu, þetta er alveg gott. En við þurftum einlega að fá smá kvenlegt álit í þáttinn til þess að virkilega geta dæmt þessa drikki. Vissið það ekki? Ó, jú, það er auðvægt. What the? Getur þú næst fengið stelpu sem er næst betur klædd? No offense. Hvað er stelpa? Ég var að vakna. Hæ? Ok, hvernig finnst þér þetta? Píkusafi volume 2, mætti segja. Ég
ég er ekki viss hvort mér líkir þetta ekki. Mér finnst þetta fínt, sko, þetta er svona mild, auðvitað drekka fínur sem bara gosdrykkur og lítur mjög vel út og frekar gott af fræðið. Og mjög sætt, eins og þú. Please, áttu við hana, please, áttu við hana. Nó þessi. Ok. Tannin kast ekstra. Mjög slag gott. Ok, það pröfum við hinn útgáfuna. Ekki sagði. Núna þurfum við að, núna fá að smaka hinn brísirann. Þegi. Hefur þú smakað svona? Ég er það sem tapp í hugað. Hvernig vissir þetta? Góður, ágætur. Það er reyna að gera mig fulla. No. Ég er einn grann. Two boys, one girl, what the hell, you sick bastards? No, just one boy. Exactly. Hey, you're a pronoun, you count as a man, I'm a boy. See, I have a stature of a boy. Veist, alltaf hann getur verið að stærst bræða þessu svo sem? Nei, ég finna að hvað er þetta, 4%? Hvernig finnst þér? Veikara að hinu með smá epla. Epla? Við þetta ég fæ epla frá þessu, kannski hann að leita því. Það segir lime. Já, ég finn þetta lime. Mér sé þessi einlega betri. Lítið bræða þeirra svona þærri. En það er málið með þennan, þetta er sett upprunalegur píkusafi. Upprunalegur píkusafi, þetta er eitthvað sem ég... Þetta er upprunalegur píkusafi, bara svona karti. Ekki bara svona, en það sem maður á að gera, maður á að ekki því að taka flöskun og ekki blandin þitt. Maður bara taka brísir lime flösku og drekka úr henni, eða hella, vill það allan að hafa því flöskunni, cirka hingað, þannig að... Og síðan tekur þið tvö skot að því sama á hann, held ég hérna segir mig. Ok, þá ætla með þessi flöskuna. Bæði við hérna, góð hugmynd að hérna disk undir. Já, það var bara svo ég skemmið ekki borðið. Það heldur skæða ekki lítið. Það var því góður í hella. Og þetta er hinn upprunalegi. Píkusafi. Lægingar. Rósilega ljótið litur. Ég er samfélag, ég er sinn flottur. Hver smakkar vist? Píkusafan var bundin upp af Erlu, man ekki hvað það heitur, sem var í barþjóðna á Celtic Cross, en hún er ætlaði núna. En, hvað finnst ykkur? Frekar boring. Já, eiginlega. Ok. Kannski þið þú ert að setja meira mikka fein. Ég sá því. Pröfum það. Já, þetta er mjög svona ágætt, en ok, pröfum meira mikka fein. Fokki mikki fein. Þetta er enda alveg fullt glas af bakkvæntir ás. Jú. Ok, pröfum þetta núna. Mikið finn, hann bætir allt. What? Hann er dásamlegur, ég veit ekki hvað hann hattar hann. Það er það sæðilegur. Ég getur stætt. Þetta er allan að meira. Ok. Hvert það fara? Away from you. He's mine. Engin samkjöfni hérna. Nei. Ég veit að við lífið bæði jafn mikið. Ok. Sure. Ok, þetta eru svo píkusaðarnir. Það er eitthvað að pröfa eitthvað fleira þarna. Við erum með Sprite og mikka... Ná er eitthvað að tvösta eitthvað? Búðan hefur æskan í dag lítið ímyndunafl. Hvað ætlaði Björn að gera? Hann er sem sé að búa til áfengt Sprite. Pretty much. Ja, nei, Sprite er fínt. Þinn líkar ekki mitt þinn, segir Nei.
Þannig að please klára hann, annars vil ég fara með hann heim. Ég veit að það var kaldhæðinni. Oh, the horror. Kláraði mig að finna henni. Það er ekta kláran. Þú, ég var ekki að það var kaldhæðinni sem ég náði ekki svona klára fíblið. Ég er að smakka þetta undan þér. Gott að þið er ekki kerandi. Þetta er þolanlegt. Mér sem finnst það ekki að vera ís í þessu. Já, þú klórar ísinn. Nei, Una bjó ekki til nógu mikinn ís. Ekki greina að kenna Ekki kenna Unu. Ég segi þann. Ég sagði, hafðu mikinn ís til þú. Nei, jú. Það er nóg. Ég sagði, já, ég sagði mig. Ég, ok, ég er það óskja. Þú sagði í þrjú glös og ég gerði bara fyrir því lítið glös. I'm surrounded by idiots. That's it, þú kannan lakið sotka. Ég kannan blæðingar. Ok, I'm surrounded by one idiot. En já, blæðingar, hvað finnst ykkur? Hvað var þetta Björn? Þetta var helmingur Mickey Finn, Pínu Bacardi, Sprite og... Þinn á bæ. Blæðingar. Búin að smaka þetta? Helmingar þessu. Hvað fannst þér? Helmingar þessu, cirka bara tvö skot af þessu. Svona mikill mikill finn cirka. Og fingur yfir Sprite. Bara til þess að segja, hei, þetta er ekki allt alkohol. Já. Yes. Og þessi, það verður alltaf mikill strikkin í það. Og meðan að ég drekka blæðingar. Og ég ætla að fá mig meiri í svona fíkvís að skál. Þetta er fínt kvöld, tveir gaurar, drekka ógeislega stelpulega drikki. Ég treysti þessum drekki ekki. Hvernig þá? Ég meina treystir þú einhver sem blæðir í hvern dag og deyr ekki. Góður punktur. Ey! Hvað er? Gerist? Hvað höfum við hér? Hann gerði mjög sexy splandar og lögður að drepa hann líka. When this will all... Ég held að minni drepa hann í hvort sem er einn daginn. Þegar þetta verður, því sem verður lokið þá verður þið báðið dyr. Við að hvað, það er spurningin. Hei, ég er búinn að deyja tvisvar. Ég múinn að deyja nóg fyrir eitt líf. Ha? Yeah, ha. Allana, hérna er lakrísvodka sem ég bjó til sjálf heima hjá mér. Og ég ætla Já, hvernig þar býður til lakk? Það tekur þú, lætur þú lakrísleysið í vodka? Já. Þarftu að sjóða vodkan til þess eða leysið þú sjálfur? Þú setur bara svona cirka kannski hingað á lakrís, fyllir síðan á vodka, næstu því, síðan setur upp að tappa á, þristir og sem sé leti þetta matla í svona tvo daga myndi ég segja eitt, tvo daga og hrista alltaf reglulega Já, sem tegum dögum og síðan sett á þess að þú hefur kannski gert að horfa okkur mynd svo bara ok, bestu aðeins bara hrista þetta í smáslund fjöldi sín áfram á myndina, gera þetta svona eitt, tvo daga Já Mjög sterkt Og síðan, sikta Ok Bacardi Brown er mjög sterkt eins og mér og svo vel kem ég finn inn, skera sætindin Ok. Svo endilega að segja mig hvað eitthvað finnst. Þetta er gert úr, sem sé, lakrísa. Gamla íslenska lakrísnum. Og hvernig vodka við vodka frá? Íslensk vodka, þetta er ís. Ok, skál, krakkar. Skál. Skál. Þetta er ekki lost item, þetta er lost drikkur. Losta drikkur. En já, þetta er mjög gott. Þess er ekki. Jó. Við sjáum sko munn hérna, vann á hótel í mánuð, unnið hótel í seinustu, menn á 2, 3, 5 ári með eitthvað. Æs mér reynds á þetta. Já, nákvæmlega, mánuð var fucking nóg. Eða já, takk ykkur fyrir að horfa og endilega munið að subscriba og likea og svona. Bye! Yay! Ó já, og ef þið eru með einhverja hugmyndir hvað ég geti haft í næsta myndbandi, endilega skrifa í komment. Björn, þú með tillögu, eða Una? Tequila! Tequila! Ah.
Og munið að fara mitt sæðan líka, lengi þeirri skrifn Ég er illt í maganum Skilta vel Má ég fara hægra eitt aðans?